hoy de cómo sacar un pedazo de video. Bueno, es como si quieren sacar un pedazo de sonido de un video que les gustó. Algo así como Nunca imaginé que hubiera un álbum de Skibidi Toilet. Y justo esta parte me gusta. Bueno, nos tenemos que ir para arriba tirando. Tiran para arriba así y ahí se va. Entonces después tiran 2 veces para acá y ponen la de pantalla. Yo si toco este botón pone detener y no la voy a detener. La tocan. Bajan rápido. Aquí está, amigos. No parece que esté hecho por alguien que sepa de Skibidi. Después van a tener que ir a una aplicación llamada CapCut, esta que tiene aquí. No, mejor se las voy a señalar. A ver si tengo el lápiz puesto. No, yo quiero tener el lápiz. Esta de acá. Nos metemos. Nuevo proyecto. Eligen un video para ponerle su sonido. Ponen, yo en cambio voy a poner este. Ponen acá donde dice audio, sonidos. Van como a este costo segundo y ponen extraer el sonido del video. Acá se lo tienen que tener de primerito grabado. Lo tocan. Después ya se les pondría acá. Le ponen este cosito más. Y después ya se les pone el sonido. Y como para subirlo a YouTube después. Tocan esta cosita del coso. Bien. Subir. Pero es que me voy a poner el lapicito. Ponen acá. Esta esquina. Espero que se note. Esa esquina. La tocan. Y después ya está. Después se van a YouTube. Después van a estar otra vez poniéndome el lapicito. Se van a esta cruz del medio. La tocan. Ponen subir un video. Acá se tiene que tener el video grabado. Bueno, nuestro video grabado con el sonido. Lo tocan. Bueno, yo en cambio, ¿cuál puedo subir? Bueno, puedo subir. No sé cuál. Puedo subir esto. Ahí está. Después van acá. Voy a poner un título. Se lo voy a poner bandera de Argentina. Ahí está. Lo suben. Ya ahora me voy a mi canal. Administrar videos y acá estamos esperando. Okay, está comenzando el proceso. Yo tengo todo. Porque esta pasa muy rápido porque ya está. Se me subió. Entonces creo que tienen que salir un... ¿Lo volvés a meter? Ay, no se me pone. Ay, Diosito, no se me pone. Bueno, después no sé si tienen que esperar un rato. Soy yo. Después se meten y ya tendrá que estar su video. Bueno, entonces chao.